Oh, kiban, monsieur, taulang lé. Meunyoe uroe phon Aceh merdeka, peue tapeugah uroe phon? Tapeunyata bak donya lah. Proklamasi balek. Oleh nyan saboh rasa syukur kepada Allah, seluruh nyang ureuëng gampông hana payah geujak bak saboh kota, meunyoe memang ureuëng kota toe, pakiban diatur lé panitia, geutanyoe teutap mandum nyan tapeujok bak ulama rayeuk geutanyoe. Nyan ulama harôh taperankan beutôi-beutôi Aceh nyan tanoh aulia, nyan balon. Jadi 250 droe ulama nyan, nyan beuhadir deungon jubah putéh mandum. Meunan nyan ka lumpoe dah bah. Insya Allah beutôi lé Allah kan. Jadi beukeuh dalam bentuk presidium ilée, sigohlom memang beukeuh takheun laju bahasa gasa jih. Geutanyoe na tabentuk meuseu panitia percepatan kemerdekaan Aceh. Panitia Percepatan Kemerdekaan Aceh, PPKA. Meunyoe lumpoe lôn tang cukup lagak bak teumpat nyan meunyoe teumpat geupeunyata reproklamasi di Cot Kang Gunong Halimon, nyan beutapeugah inan teumpat bersejarah. Beuna museum nasional inan. Ha, nyan soe nyang atur pembangunan Aceh nyan. Meunyoe listrik iatur lé Perancis. Meunyoe jalan tayue atur bak peue, peugah bak Jepang, meunyoe ié bak Belanda. Karena Belanda menurut lôn, kon lôn karena lôn ureuëng puas bak Belanda. Sabab nyang ahli dam-dam nyan, nyan awak Belanda. Hai ukuran awak nyan, ié laôt jih ipeu aqua. Ha, mulai thon 2000 nyang lôn teupeue jih. Man awak Belanda manoe ngon ié aqua kan. Ita tajép tabloe kan, saboh galon 20 ribèe ozon. Belom ozon ka menjadi go public international. Arti jih, nyan Aceh menjadi paru-paru dunia. Uroe nyoe dimanfaatkan lé sipa-i nyan. Nyan pih hana ibi keu ureuëng Aceh, gara-gara lamiet bangai bunoe nyan. Itangak, trok Jakarta, ipeuluah tangak ngon rahu. Nyoe kheun bahasa awak inoe kampanye kan misi visi ya. Visi ya, vision tadi di mission. Jadi tujuan dari saboh perencanaan. Nah, jadi visi jih peue, tujuan jih peue. Misi jih kan perencanaan geutanyoe. Ya, meunyoe takalon u likot, ngon tabandeng uroe nyoe dan takalon ukeue. Menurut kajian lôn, tapi kan ureuëng kan na si ide laén kadang-kadang. Meunyoe menurut lôn di Aceh nyan, phon lé payah tabagi Aceh nyan lhèe boh marka. Marka nyan arti jih pertanian wilayah Aceh nyan. Oh, kiban, monsieur, taulang lé. Meunyoe uroe phon Aceh merdeka, peue tapeugah uroe phon? Tapeunyata bak donya lah. Proklamasi balek. Oleh nyan saboh rasa syukur kepada Allah, seluruh nyang ureuëng gampông hana payah geujak bak saboh kota, meunyoe memang ureuëng kota toe, pakiban diatur lé panitia, geutanyoe teutap mandum nyan tapeujok bak ulama rayeuk geutanyoe. Nyan ulama harôh taperankan beutôi-beutôi Aceh nyan tanoh aulia, nyan balon. Jadi 250 droe ulama nyan, nyan beuhadir deungon jubah putéh mandum. Meunan nyan ka lumpoe dah bah. Insya Allah beutôi lé Allah kan. Jadi beukeuh dalam bentuk presidium ilée, sigohlom memang beukeuh takheun laju bahasa gasa jih. Geutanyoe na tabentuk meuseu panitia percepatan kemerdekaan Aceh. Panitia Percepatan Kemerdekaan Aceh, PPKA maksud. Di panitia nyan kan na presiden jih, kan na wakil jih, na staf jih, macam-macam. Tapi tunduk dan patuh di bawah kuasa yang paling rayeuk adalah ulama. Sabab tanyoe hana tapeugadôh dari tanoh ulama nyan. Jadi tugaih ulama nyan peue bak uroe phon nyan? Peu kheueh disinan ka geucok saboh meuneumat untuk geususun penyelenggara negara nyang geukheun institusi negara. Bakiban nyang bagian hukum, bagian syariat, bagian syariat nyan hukum, syariat arti bahasa Arab hukum. Bagian hukum, bagian perbatasan, nyang keudroe na tim expert mandum. Expert arti jih ahli. Tim expert bagian hukum, diplomasi nyoe jih nyan na panitia ad hoc lé, sigohlom nyang pasti nyang kan ad hoc. Jadi meunan cit mandum kedutaan besar nyang na di dunia nyoe, tanyoe tapupre ju 10 hektar sapo tanoh Aceh. Jadi watée tamong u Aceh, awaknyan hana beuban, tanoh tabi pre. Meunyoe nanggroe laén ka ipeubloe. Ha, jadi kedutaan nyan taatur lé geutanyoe. Jadi susunan rumoh di Aceh nyan, nyoe lumpoe lôn, beulagée rumoh di bék barangkapat peugah rumoh, teukai teunak dilée ureuëng gampông geutanyoe. Dipeugah rumoh, dipeucok glé na limong, iteunak rot pemerintah baru Aceh baleuh merdeka. Hai, trok ngon uroe nyoe ka 6 buleuen hana geupeugah jalan lom. Nyan meuramah tanyoe, karena perencanaan tata kelola ruang dan lingkungan, nyan beutapeuduek saboh menteri nyang atô nyan. Jadi, meunyoe teuh malum, mandum rumoh ureueng Aceh paih lom mandum. Peulom nyang ipeugét lé model-model Jawa. Jadi, tapeugét deungon kearifan lokal Aceh, lagée rumoh Aceh walaupun dari beton. Tetapi, pat iduek rumoh, baik kheun pat iduek rumoh sikula, nyan beumeuatô mandum, hanjeuet meusisa. Sabab, meunyoe lôn po lôn beulagée di Eropa ini, dalam rumoh nyan beukaitan ngon gas atau listrik. Hana listrik meugantung-gantung lagée buet awak nyoe lagée nyoe. Nyan tiang salah-salah maté ureueng-ureueng meucut takue. Ka lagée peukheun taloe adé ija deungon tiang listrik keunoe. Tanyoe beulam tanoh mandum, minimal lagée Malaysia lah listrik jih. Hana iwateu jalan. Jadi mandum lam tanoh. Jadi sumber daya nyan kiban cara taatô jih, hanjeuet bak ureueng Aceh tayue peurupak tanyoe. Lé tabagi Aceh nyan, lhée boh marka meuseu, lé geuatô tugaih mufti negara meunoe ilée, maksudnya geuatô harta pusat, harta perang, harta rampasan perang, harta Aceh. Tanoh Aceh nyang jeuet keu tanoh meu-ueh padum ribée juta hektar, nyang tanoh pertanian, tanoh peukheun untuk perkebunan. Maka paih tabagi lé wilayah Aceh nyan, meunyoe pantai barat nyan dari Pulau Simeulue, Pulau Banyak sampai trok u Calang keudeh, nyan pertanian. Meunyoe di Kuta Cane, Gayo Luweus, Beuneuh Meuria, Takengon, Tangsi nyan perkebunan. Meunyoe dari Kuala Simpang sampai trok u Asahan trok tacok, industri sampai trok Banda Aceh. Meunyoe na keuputusan mufti negara atau pimpinan negara, institusi negara, pat taboh ibu kota Aceh? Bukon Takengon, karena na cukup indah inan, paih apa dah, tapi nah, bèk lé Kuta Raja atau pakiban, nyan kesepakatan bersama antara elemen yang mengurus tentang penyelenggara negara kan, hanjeuet tacok keputusan sidroe. Meunyoe lôn po lôn tang cukup lagak bak teumpat nyan meunyoe teumpat geupeunyata reproklamasi di Cot Kang Gunong Halimon, nyan beutapeugét inan teumpat bersejarah, beuna museum nasional inan. Ha, nyan toh nyang atô pembangunan Aceh nyan. Meunyoe listrik, iatô lé Perancis. Meunyoe jalan, tayue atô bak apa, peugah bak Jepang. Meunyoe ié bak Belanda. Karena Belanda menurut lôn, kon lôn karena lôn puas bak Belanda, apa. Sabab nyang ahli dam-dam nyan, nyan awak Belanda. Hai ukuran awak nyan, ié laôt jih ipeu aqua. Ha, mulai thôn 2000 nyang lôn teupeue baru jih. Man awak Belanda i manoe ngon ié aqua kan. Ita tajép tabloe kan. Saboh galon 20 ribèe apa? 20 ribèe leubeh. Oh, droeneuh. Meunan, jadi nyan ié infrastruktur jih mandum beumatu. Jadi rumoh hana lé jih meuti-ti-ti, lôn mandum lôn lhoh rumoh. Ha, beulagée model perumahan di Switzerland meunan. Jadi na pemandangan nyang gèt, na teumpat meunyoe keudè jih hanjeuet inan, inan bengkel, inan peubloe kupi, hana nyan. Hanjeuet. Hana, itanyoe beuna beumatu nyang meunyoe bengkel, bengkel meunan inan. Meunyoe meuseu rumoh inan sabab tapeugah convention center setiap. Jadi menjadi kota modern yang sifat jih baru tetapi yang beradaptasi ramah lingkungan ikheun, yang bentuk jih sangat Islami. Karena meunyoe ujong-ujong jih peue cita-cita, meunyoe lôn cita-cita, Aceh nyan menjadi pusat Islam terbesar di dunia, le Jazirah Arab atau Saudi Arabia. Mandum guru-guru besar Islam nyang na di Arab, di Universitas Kairo, di Mesir, jak tatarik u Aceh, ta-hire ikheun lam bahasa Inggris. Nyang ka pensiun, tapeugah asrama wayah na tabagi gaji. Meunyoe si doktor-doktor ahli nyang na di Eropa nyang ka pensiun, tabi teumpat asrama tayue peurunoe transformasi ileumèe keu aneuk muda Aceh. Nyan nyang takirém, na nyang tatarik. Nyang aneuk muda Aceh mandum. Jadi meunyoe peukara aneuk muda nyan dijamin lé negara, meukawen, lheueh meukawen, bulan madu keudeh umrah sibuleuen. Negara tu, pane péng nyan tanyong. Ha, nyoe cerita péng. Mandum general resources, sumber daya alam Aceh nyan, tapeugah joint venture ikheun, kerja saban, ha, ngon perusahaan-perusahaan besar, jih harus jitanom modal lé geutanyoe, péng dibayeue modal nyan phon lé tabi keu bansa Aceh. Bansa Aceh hana peureulèe geumat péng, tabi koin mantong. Beutôi dalam per jiwa saboh keluarga na saboh KK padum peureulèe habéh péng nyan dan keluarga nyan. Sekitar 1000 poin. Siuroe padum peuhabéh, 300 sekian, atau 100 sekian. Keupeue nyang mat péng? Pakai nominal mandum tengok. Pakai kad, keupeue péng? Sedangkan jaminan warga negara Aceh watèe dipeugèt ekonomi jih, karena dasar jih, ka tajok 5 hektar sapo tanoh harta negara Aceh bunoe. Peu keu tanoh perkebunan 2,5 hektar, tanoh pertanian 2 hektar. Pakon? Karena penduduk Aceh dit. Ureueng Aceh geumat sertifikat, tapi hana jeuet geupeubloe. Tapi negara mengakui nyan hak bangsa Aceh, ateueh nan negara Aceh dan dilindungi oleh negara Aceh terhadap warga negara Aceh nyang lagée geupeugah wali bunoe. Hak udeb dijamin oleh negara, hak kesehatan, hak kebutuhan, hak banmandum, termasuk pendidikan, kesehatan, kesejahteraan, termasuk transportasi. Tanyoe banmandum nyan di Aceh nyan payah tapeugah lagée sistem di Eropa. Harus na MRT yup tanoh, i ateueh tanoh, monorail, óh lheueh nyan tren, tren nyan eunteuk lagée di Belanda, beutrok bak model 12 boh transformasi umum nyang terintegrasi. Kiban geukheun integrasi? Watée geuék geulita apui, geujak bak airport, airport nyan pelabuhan udara, na geulita apui, geulita apui na taksi, geutreun pesawat ka na geulita apui. Jadi terintegrasi, meusambong arti jih. Meunyoe sistem pembangunan Aceh nyan dilakukan oleh badan khusus. Jadi meunyoe kementerian Aceh nyan hana jiduek bak saboh, meunyoe ibu kota Takengon ataupun dirobah antara peuke Banda Aceh, hana ji na banmandum pusat kota dikuasai oleh banmandum, peukheun menteri, hana ji. Meunyoe pendidikan pat kota pendidikan, inan iduek menteri pendidikan. Meunyoe bahagian perkebunan, peue, ideh iduek meuseu pat, ideh Takengon. Tasipreuk lagée model di Belanda, hana iduek bak saboh teumpat jih. Baik, jak peugah uroe sentralistik, sistem model sentralistik lagée peugah di Jawa. Banmandum menteri Jakarta, lonte Jakarta, madu Jakarta, banmandum pungo jak Jakarta. Akhé jih kemewahan cuma Jakarta, nyang laén deuk droe, nyan hana tadeungoe dan. Nyang payah tameucontoh ngon nanggroe-nanggroe nyang ka maju, nyang beradab, nyang ujong-ujong jih geutanyoe berazas Islam, berdasarkan Islam. Contoh Sabang menjadi pusat peue inan Sabang nyan. Warehouse internasional tapeugah. Jadi, banmandum negara Asia Tenggara ya peudong saham ikeunan. Maka Aceh meunyoe tanyong bak lôn harus menjadi wilayah free port and free zone, kon cuma Sabang, seluruh Aceh. Itamong pesawat terbang, itamong kapal laut, itamong nyoe mandum tapeupri keu internasional. Ho rot tacok pajak tanyoe, rot jih aktivitas masyarakat nyang ipeugét kueh, ipeugét restoran, ipeugét nyoe, ipeugét jih, ibloe minyeuk. Tapi rot nan, bacut sagai 2,5%. Nyan kali dipelaku lé negara-negara Qatar, Uni Emirat Arab. Pakon awaknyan maju? Pakon geutanyoe hana maju? Bak awaknyan lhée boh idong. Bak awaknyan dua boh utai, kon saboh cit. Kon saboh ulée cit. Kon dua boh mata cit, pakon tanyoe hanjeuet? Why not? Pakon? Ha, maka ureuëng nyoe harus cerdas ureuëng Aceh. Bék ureuëng nyoe pungo keu geulamia Jawa, keu gubernur Jawa, ujong-ujong jih dah lieh lubo Jawa, keurimeh jih ijok. Dicok siuroe 100 triliun, dijok siteungoh uroe untuk sithon ibi gaji lamia jih. Keu ureuëng Aceh hana ibi sapeue, ipeudeuk treuk. Meunyoe keu nyoe kewajiban bansa Aceh untuk tapeuteupat nanggroe, tamat keudroe, neupeue keudroe teuh, hana urusan lé ngon bansa murka nyan nyang hana hubungan keturunan, hana hubungan sapeue-sapeue, hana awaknyan. Meu Islam mantong tanek tanyoe peurunoe ma Aceh hanjeuet seumayang. Peurunoe kaya peurunoe geutanyoe lé jih. Kaya peue, kaya peugah syariat Islam di Aceh nyang ibi lé Wahid ka teupeue teuh lé meunan lah. Jadi poin jih, Aceh nyoe menjadi pusat perhatian dunia internasional yang kesan jih menandakan bahwa banmandum khasanah Islam beuna di Aceh. Kiban jih kheun, museum Islam terbesar di Aceh. Banmandum harus yang terbesar. Nyoe lumpoe kan? Nyoe tanyong lumpoe kan? Oh, pakon jeuet tapeugah? Karena Aceh kaya. Kaya apa? Kaya sumber daya alam jih. Letak Aceh pih sangat strategis. Diapit oleh dua benua yang cukup hebat, antara benua Australia dengan benua Asia, dan menjadi pintu masuk di Selat Melaka, menjadi pusat perdagangan internasional, lalu lintas internasional nyan tanyoe. Ha, dengan di nyan. Bila salah-salah nyan pas tacok Indonesia keulibat balik harus tunduk keu Aceh. Pakon hanjeuet? Meunyoe tanyoe ka mat kuasa, ha, pakon hanjeuet? Nah, cara maka geutanyoe harus cerdas, bék uroe seupôt tanyoe jeuet keu lamia goe. Uroe tapeulamia awaknyan singoh. Oh, peukara Jawa singoh ya peugleh jalan, tamah awaknyan. Tapi bubek teumé manök Jawa di Aceh, 2 buleuen kirém ju balik. Ha, 2 buleuen hana proses meukawen. Dapat tapeugah bak ureuëng Aceh bak meukawen ngon ureuëng beukeun nyawa nyan beuh. Ureuëng Aceh bila peulai aneuk muda nyan na secara Islam jeuet meukawen peue, pakon hanjeuet peue. Sedangkan buat kebutuhan geutanyoe nyan ka melebihi lagée awak Brunei uroe nyoe. Kan akan bansa deuh lé geutanyoe. Banmandum ditanggung di negara. Sedangkan ureuëng dari ubeut sampai tuha, mantong pre, mandum pre, pakon? Dari sumber daya alam geutanyoe. Tapi hana jeuet tacok sigoe, karena peulai cit ka neuk cucoe teuh singoh. Sebagai cadangan nasional Aceh untuk tasiapkan lagée model Houston di Texas. Banmandum minyeuk dicok masa bodohnya, ya kubah Houston geude. Itu yang lagée nyan cit. Bèk tacok banmandum sumber daya alam nyang ka na bak geutanyoe. Sedangkan resources, general resources general nyang banmandum nyang na di Aceh nyan, nyan pusat penelitian jih na di London atau di Leiden University. Hana peureulèe lé tapeugah kajian eksplorasi geutanyoe, tinggal exploitation ikheun. Eksplorasi nyan kan penemuan hal-hal baru, ya coba-coba. Tapi hana payah tacoba lé di Aceh nyan ata ka na. Méuh di Tangse, méuh di Gunong Ujeuen, ipat di Meulaboh, banmandum ka na. Ipat di Gunong Leuser, banmandum. Ngon ozon mantong geutanyoe, ngon angén Aceh mantong, ngon radiation Aceh mantong, ka meuteumé padum triliun nyoe. Jih tapeubloe nyan ozon. Belom ozon ka menjadi go public international. Arti jih, nyan Aceh menjadi paru-paru dunia. Uroe nyoe dimanfaatkan lé sipa-i nyan. Nyan pih hana ibi keu ureueng Aceh, gara-gara lamiet bangai bunoe nyan. Itangak, trok Jakarta, ipeubloe tangak ngon raheueng. Iteupeue bitan ozon, peue karbon nyan, iteupeue. Ipeubloe lé sipa-i. Ma bèk lôn peugah, nyan na tapeutupat lé tanyoe baru jih. Bèk lôn peugah inoe na. Jadi, trok bak angén jih tapeubloe Aceh nyan. Arti jih nyan udara segar ikheun. Reboisation ikheun. Tapi, pakriban cara tapeugah bak lamiet, ijih lamiet urusan peugleh dapu, peugleh WC, tapeugah peukara tanyoe hana iteumé deungoe teungku, na pungo cit jih beujeuet keu lamiet, beujeuet keu lamiet, beujeuet keu lamiet. Nyang keuh maka peureulèe uroe nyoe tanyoe peumahaman nyoe kon ruqyah, meunyoe takheun ruqyah bunoe lagèe geupeugah lé ho, nyan tapeuubah ureueng pingsan bèk itamong jin. Tapi pane na jin teuma, nyang tapeuubah uroe nyoe di Aceh nyan, cara seumiké modern nyang berazas Islam, nyang berazas identiti dan digniti bunoe nyang na marwah geutanyoe. Bèk sempat teujerumus ujong-ujong jih peubloe tanoh, peubloe rumoh beujeuet keu lamiet. Nyan hék teuh. Nyang keu nyan bèk teupeungaruh lé. Maka uroe nyoe keuwajiban banmandum intelektual Aceh nyang berjiwa Aceh merdeka, nyoe peureulèe geupeugah haba lagèe lôn peugah, bèk lôn mantong nyang peugah nyoe. Karena bak ureueng laén pih cukôp le cit ide kan. Meuseu tanyoe kan teungoh tapeugah nyan Aceh Airways, penerbangan Aceh. Dalam bentuk peue? Peue bentuk burak, peue taboh na nyoe jih, nyan catering jih. Soe kiban cara jih? Beu-Islami di dalam nyan. Pakiban bila peureulèe meunyoe pesawat Aceh nyan banmandum business class. Tapi nyang ibayeue ekonomi class. Jadi teukeujot donya kan, geulap keu tapungo di Aceh nyan. Taduek bak bisnis tabayeue ekonomi class. Neuteupeue kan, nyang na tom ék pesawat. Jadi, taék pakon banmandum kursi jih kursi bisnis. Nyan keu tatarik perhatian dunia internasional terhadap Aceh. Oleh event-event internasional tapeugöt, pertandingan bola, miseu Piala Cup Raja Aceh atau Panglima Abdullah Syafi'i nyang ka syahid. Piala Panglima Abdullah Syafi'i diperebutkan 75 miliar, nyang taundang Barcelona, Real Madrid, tapeumaju Aceh lewat nyan. Istilah jih tapromosi Aceh ke dunia internasional, supaya Aceh nyan bagaih maju. Nyang tenis internasional tapeugöt di Aceh. Pakon jeuet? Karena tanyoe na péng. Tanyoe kan investasi dunia internasional kan di sumber daya alam Aceh nyan kan luar biasa. Galom laôt nyan, eungkôt jih luar biasa. Aceh nyan hai Teungku meunyoe merdeka nyan sipa-i nyan payah klik. Ha, mantong hana peureulèe tapeuklik awak nyan, sabab jakeuet tanyoe tabi keu Jawa cit bèk duek tu. Meunyoe treuk, tanyoe peuleueh-peuleueh jalan awak nyan, kan meunan? Meunan nilai leubeh kureueng, tetap seumangat dari sini. Mengenang jasa sidroe tokoh nyang paling terpopuler di negara Aceh Darussalam, nyang nan geuh nyan yaitu Teungku Hasan di Tiro. Jadi, mengenang geutanyoe uroe nyoe mantong tatem peugah-peugah teuntang bah nanggroe. Walaupun tidak tercapai impian nyatanya beliau, dengan ada segelincirnya pihak-pihak yang terima perintah nibak blah di laut, sehingga dikerjasama dengan sarong-sarong jaroe Belanda. Kru seumangat nyang cukup lambong kepada bangsa nyang cukup mulia, yaitu Aceh Darussalam. Nyang teuleubeh that lé phon-phon that lôn buka. Meunyoe taneuk peugah bah-bah nyang cukup nyata-nyata uroe nyoe ataupun nyang cukup ngeri-ngeri nyang ka lheueh jipeulaku terhadap geutanyoe oleh bangsa-bangsa nyang hana meutanggong jaweueb. Tapeugah laju berarti PKI ataupun marsoe-marsoe Belanda nyang jikirém keunoe u Aceh, teumasok saat jinoe. Lôn seulaku generasi ataupun seulambong peujuangan indatu teuh, sebagaimana berarti tertera dalam geukeubah berarti oleh indatu teuh, peudong di zat Allah, peuseulamat bansa donya ngon akhirat, adat bak Po teu meuruhom, huköm bak Syiah Kuala, kanun bak Putroe Phang, reusam bak Bentara. Seutôt rawue indatu peuék beundera. Hareuem teurimong peurintah nibak bansa laén, peugöt hubungan dua nanggroe lagée indatu. Jadi, deungon teutera nyang lagée nyan rupa, uroe nyoe pakon di geutanyoe uroe nyoe hana berarti semaksimal mungkin terjadinya keinginan masyarakat Aceh ataupun kemauan bansa Aceh nyang mulia nyoe. Bak lôn lhée boh sagai nyoe beuntuk solusi lôn peugah. Oh, meunyoe jeuet, alhamdulillah, hana masalah. Nyang peurtama, watée Wali Hasan di Tiro geupeutrang, yaitu bak 1976 di Gunong Halimun geupeunyata beundera, yaitu bintang buleuen. Sigohlom nyan geuduek para-para pakar ahli ulama, teumasuk almarhum Abuya Muda Wali, teumasuk berarti almarhum Abu Ibrahim Waila. Jadi lôn kacamata hati lôn, lôn kalon uroe nyoe. Pakon Wali berarti begitu hebatnya populer secara akademis, geuseumiké, geutembak berarti bak PBB. Oke, dalam poin nyan. Uroe nyoe lé geutanyoe pemimpin rohaniah hana. Maka jih lagée nyoe karu geutanyoe saboh-saboh bansa. Walaupun beda bahan diskusi, tetapi hinan na bahasa-bahasa nyang hana galak teudeungoe, hana secara akademik. Alheuh nyan, watée geupeugrak buet lé Wali, tabaca seujarah berarti leungkap. Ya, watée geupeugrak buet berarti cukup cerdik, cukup cerdik dan cukup teliti. Ya, ban cukup cerdik dan cukup teliti. Ya, ban. Alheuh nyan watée geucetuskan saboh-saboh peukara, toh contoh, watée geumeuduek bak almarhum dayah, almarhum Abuya Muda Wali. Watée kutika nyan geucetuskan ideologi Aceh Merdeka, nyang peurtama geuba ayat Quran, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyan ban geumeuduek. Nyan ban. Nyang peureulée taneuk peugah uroe nyoe. Tanyoe uroe nyoe, peumimpin rohaniah geutanyoe hana uroe nyoe. Makna rohaniah nyoe, yaitu nyang na berarti nyang mencetuskan boh ulama ataupun sibarangkasoe keuh nyang membimbing arahan nyang leubeh jroh. Pemimpin zahiriah adalah pemimpin yang bisa mempromosikan u luwa nanggroe. Alheuh nyan pemimpin nyang peugrak langkah bak alur nyang sama, nyoe nyang hana lom. Maka jih nyoe lhée boh konot nyoe geutanyoe hana mupat neuku lom. Harapan lôn keu waréh bandum aduen nyang mulia. Óh takalon fase-fase nyoe, nyoe bagi lôn, pribadi lôn, tanda-tanda Aceh merdeka cukup toe ka. Bahkan detik-detik lagée nyoe berarti seolah-olah berarti lagée, peue kheun, lagée taruboh, tapeusu'um ié, tutôp nyan watée ka ju ié, ié beudôh-beudôh. Bak tatôp-tôp nyoe lheueh-lheueh tatôp lé. Nyoe saboh hana teliti geutanyoe lagée buet indatu tawai. Maka jih watée geupeuduek jaroe ateueh Quran, takheun inan darah di ulôn, nyawöng di ulôn, harta di ulôn. Nyan ban. Pakon lé geutanyoe uroe nyoe sama-sama berarti sama-sama namanya pejuang. Toh pemimpin rohaniah geutanyoe, sehingga menyalurkan berarti saboh akidah dan saboh sinkronisasi dengan bahasa politik di mata internasional. Nyoe kekurangan tanyoe uroe nyoe. Kekuatan seumiké tanyoe cukup terpopuler, tetapi letaknya pemikiran terpopuler itu tidak ada. Sama dengan nol. Nyan ban. Nyoe lôn lakée meu'ah. Nyan ban. Nyoe lôn diskusi sagai. Alheuh nyan lôn bri solusi. Pendapat lôn meunan. Pakon uroe nyoe karakter uroe nyoe lagée nyoe? Takalon uroe nyoe berarti. Hari nyan, 1 Muharram, takalon gejolak bersama dikeue mata geutanyoe. Nyan ban berbagai macam. Padahai nanggroe geutanyoe ka terdiri bati sendirinya nibak sa 205. Aceh negara Darussalam bati berdiri sendirinya. Pakon uroe nyoe geutanyoe hana lé lagée nyan? Nyoe payah taseumiké, nyoe PR indatu teuh geutanyoe ateueh bansa bumoe nyoe bati na tanggong jaweueb teuh mandum. Kon lôn, kon aduen, kon gurée Fadlun, kon nyang na rum nyoe mantong mandum na tanggong jaweueb. Maka dalam hal nyoe sama-sama lé geutanyoe uroe nyoe taseutôt peumimpin nyang sama-sama lé geutanyoe uroe nyoe taseutôt peumimpin. Sama-sama lé geutanyoe taseutôt peumimpin, peukheun zahiriah, rohaniah. Artinya berarti peumimpin berarti nyang peugrak, berarti peucetus, berarti langkah-langkah nyang secara akademis. Nyan bak lôn meunan solusi jih. Karena pakon óh lôn kalon wataknya, uroe nyoe berarti nyang cukup reuleuh uroe nyoe dan ideologi nyang ditanamkan uroe nyoe bak generasi cukup reuleuh. Nyoe kadang-kadang lagée nyoe tapeugah haba meunyak ni bak media TikTok nyoe sateuk ka lagée hana teuoh buet keu nyan meunan nyan. Jadi watée tapeugah haba uroe nyoe berarti ideologi nyang na bak geutanyoe beumeudarah gapah. Watée takheun berarti darah di ulôn nyawöng di ulôn beumenyatu, beusinkronisasi deungon keuhidupan nyang nyata. Nyan geutanyoe barô meutanggong jaweueb, akidah teubeukong. Ya, maka dih, óh tadeungoe peusan-peusan wali kan, teuklik teuh. Peujak buet nyang beutôi. Makna merdeka Teungku Meutuah keu na jabatan. Makna merdeka pada sebenarnya tidak apa kheun, hana geuteurimong apapun, hana peureulée keu pangkat. Nyang ban takalon berarti bak para-para pakar sejarah berarti. Sahabat Nabi meunan cit. Kiban keubijakan geucok, meunan cit Wali Hasan di Tiro geuwatée geupeujak buet. Geumé ureuëng Aceh idéh Libya geupeurunoe. Alia Muammar Gaddafi ling watée kutika nyan, Wali Hasan di Tiro. Tabaca sejarah uroe nyoe. Ho ka aneuëk bansa nyang na ulée-ulée intelektual, ci pike siat terhadap Aceh. Peue mada lagée nyoe Aceh? Beuna tapuka utak tabacut. Nyan ban, pakon lé geutanyoe berarti geupeugét inan berarti hareuem teurimong peurintah nibak bansa laén. Uroe nyoe geutanyoe sujut-sujut keu blah déh laôt nyan. Pakon meunan uroe nyoe? Soe nyang na peusalah uroe nyoe? Peue ka kle geutanyoe mandum pakriban? Peue ka buta geutanyoe kiban mandum? Kheun, lôn kalon ka siblah.